Round 1, Pedro Tadoran versus Jason Bison. Si Jason Bison ay nakadilaw. Si Pedro Tadoran naman ay nakablock. Yan, gandang bakbakan. Schedule sparring ni Tadoran ay 12 rounds. Yan. Tatlo yung ka-sparring niya. Pressure si Tadoran, pressure. Try about round 2. Pangalawang round na. Thank you.
laut. Third round. Pangatlong round. Kalau kau tak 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 kau